Bonzour, mo bann konpatriot morisien, morisienn. Bon, pa souvan mo fer video lor Facebook, me selman mo swiv boukou. Mo swiv boukou, mo an Frans, e mo swiv boukou seki pe pase dan lil. Dayer, mo ti al manifeste parey samdi, mem ler ki Moris. Donk, enn gran bravo a Bruno Lorette. Sa zafer la ti pe bwi, ti pe bwi, ti pe bwi. Me erezman, sa pa finn ariv kayade, pa finn ena emet, me inn al li an zantiman, bizin dir. Dakor? Se enn gran bravo. Aster, enn ti mo mo ena pou dir. Boukou dimoun pe dir, bour li deor, bour li deor. Mo dakor mwa, li bizin ale. Parski linn fer boukou fot. Pa pou kapav eskiz enn inexkizab. Me so problem la, enn zafer ki zot bizin konpran. Li pou ale, e kisannla pou ranplas li? Enn zafer ki zot bizin konpran. Si li ale, dakor? Si li aksepte li ale la, zot krwar li kouyon? Zot krwar li kouyon pou li ale, parski sa kantite kes ki ena deryer li la, li bizin, be, seki pou vini pou oblize fer lanket lor li. Nou pou retrouv nou, mem sistem, mem vanzans parey avek seki finn ariv Navin Ramgoolam. Bann la inn anvi pei pou, kouma, pou montre ki Ramgoolam so pouvwar ti ete, e ki linn kokin, ki linn fer, ki li pa'nn fer, se metres ki'nn diriz pei, enn ta zafer. Linn donn so bann kamarad arpan later, kado, tousala. Parey, letan Soudan inn vini, inn pran pei, li, linn ras tou later, e linn donn bann dan so kote. Donk, li pou fer mem zafer la. Si Ramgoolam ek bann krokodil la revini, li pou fer mem zafer. Zot tir dinozor pou met krokodil. Sa ki enn zafer ki zot bizin konpran la. Si, kouma dir, Pravin pe ale, me bizin pa donn sa, bizin pa redonn sa bann krokodil ki la la, zot inn fini vie aster. Ki li Xavier, ki li Navin la, bizin met li dan poubel de listwar, ki fer move zot bizin met li dan poubel de listwar. Tou dimoun ena enn sans dan lavi. Tou dimoun inn fer erer, redonn zot enn sans dan lavi. Zot bizin konpran zafer ki fer, parski ninport kisannla, hein, ki enn vander ladrog, ki li kapav inn fer enn krim. Me pa bann kriminel, kouma dir, bann pedofil ou touy soz. Sa li inexkizab. Sa ena bann problem dan latet dimoun la. Be ena bann dimoun kapav donn enn sans dan lavi. Be boug la, li, letan li ti o pouvwar, linn fann kaka avek bann zistwar Makarena, tousala, amenn fam danse, tousala, bon. Linn perdi eleksion. Linn perdi eleksion, dakor, bann la inn redonn li enn sans. Letan Jugnauth, Paul Bérenger ti pran, letan linn revini, bann la inn rod li, bann la inn redonn li enn sans. Inn redonn li enn sans, inn gard pei la pandan 14 an, e ki tou so bann kopin parey, so bann kamarad, so bann tou, tou, so metres, tou, tou bann la ki'nn zwir pei la. Donk, pa kapav remet Navin Ramgoolam ankor dan sa pei la ankor. Li, li bizin fini dan poubel de listwar parski inn donn li enn sans. Sans Makarena, linn fann kaka. Hein? Inn redonn li enn sans, ler linn pran pei, linn gard pandan 14 an, linn fann kaka. Donk, sa bann vanzans, nou, nou pe viv, nou bann ti dimoun, nou bann fami Moris, tousala, hein, nou pe viv dan enn sistem vanzans la. Sa bann la, ant kopin, ant zot mem. Zot al mem lekol, me zot pa dakor. Lot pou vini pou dir enn kokin, lot pou vini pou dir enn kokin. Sa, enn zafer li normal sa, nou abitie ar sa. Nou abitie ar sa, zot al mem lekol. Donk, pou met kisannla? Samem ki mo pe dir, bizin pena, Paul, parey to'nn vie, to bizin aster met, kan to fer bann video, to bann dosie vreman pa net deryer, li sal, li mal ranze. Si to gagn letan aster, to bizin sorti twa dan lapolitik, les to tifi pran. Les to tifi pran to plas, li zenn, enn dimoun li dinamik, pandan ki li ti ansint, li mont lor kolonn, pou enn madam, li mont lor kolonn, pe al ras pavion, sa nou bizin respe li. Parey, nou gagn bann zenn kouma Badin, kouma Shakeel Mohamed, kouma Xavier so garson, se bann zenn ki bizin vini. Bann vie dinozor, krokodil la, bizin nepli ena dan Moris sa. Bizin al dodo, zot inn bien gagn kas, zot ena enn lavi, zot inn bien viv, zot inn bien zwir, zot inn bien roul dan bel, bel loto. Inn ler pou al dormi aster. Pran madam, ale gete sport, pou al fer honeymoon dan Lenn, Malezi. Gete kot zot le ale. Les pei la dan lame bann zenn. Seki Bruno Laurette inn fer la, bizin remersie li, sa zafer la, ti pe bwi, ti pe bwi. Donk, seki mo pe rod dir zot, fer, si Pravin ale la, li pou re mem zafer, si met bann krokodil la, bann la pou relev dosie, pou referm Pravin, pou refer bann, ras bann terin ki bann la inn kokin, li pou re mem zafer. Dan 5 an, Pravin revini, reras terin, reras arpan bann la, redonn zot kopin. Donk, nou nepli, popilasion morisienn nepli anvi sa. Popilasion morisienn nepli anvi sa. Zot bizin konpran, aster inn ler pou zot ale, donn laplas o zenn. Donn bann zenn la, sa kantite arpan zot kokin la, zot ti kapav donn sa bann squatters la enn bout plas. Kone, kan ou donn enn zafer, ou pe gagn gro sandwich, ou tir mem enn bout dipin sek, ou donn li. Dimoun la, li pou kontan, li pe fin, li pe pas so lafin. Zot, zot pe kokin par arpan, e zot pe al kraz lakaz dimoun. Me kot nou pe ale? Zot pena leker? Hein? Zot pena leker, savedir, hein? Fode enn dimoun kouma Bruno vini pou montre zot kot sistem la ete? Kot sa linzistis la ete? Dayer, sa madam la, li ti pe plore, so zanfan, soz, paix à son âme. Sa si, li dir pa koze, personn pa'nn koze. Zot inn fer tou. Zot inn fer tou, personn pa'nn koze. Me la, aktielman, si gouvernman pe ale, zot bizin trouv enn sistem, nepli ena sa bann krokodil la dan parlman. Met bann zenn, mem bann kote MSM, mem bann kote MSM ki bann zenn ki anvi revinn zwenn, ou gagn kouma, zot met zot ansam, Shakeel Mohamed, Joanna Bérenger e Badin, lot, lot, zot met zot ansam, bann zenn, pou esey sorti sa pei la dan kriz. Bizin, bann la inn bien fer, bann Jugnauth, Ramgoolam, zot inn bien fer, Bérenger, tousala inn bien fer, nou dir zot mersi, zot inn bien gagne. Zot inn bien gagne parey, dakor, zot inn roul dan bel, bel loto, zot inn ena zot lakaz kouma sato. Donk, zot pa mank nanye, zot kapav al repoz zot ziska zot mor trankil, zot fer zot delizie, zot viv anpe. Malgre ki zot inn kokin, zot pa'nn kokin, sa pa nou problem. Les terin pou bann zenn aster. Esey konpran sa. Dimoun pe dir bour li deor, wi, nou bour li deor. Me la, li pa pou kapav bour deor, parski si bour deor la, be bann kes pou leve. Bann kes kat vantilater, 550 milion, lot ti pa ki zes, lot ti pa ki zes. Dayer, li pou al fer prizon. Donk, dayer, nou kapav dir li pou al fer prizon, me enn minis, enn depite, enn dimoun koni, zame, zame fer prizon dan Moris. Sa lakle la pa'nn fer pou zot. Pena nimero lakle ki zot al fer prizon la, pena sa pou zot. Donk, zot bizin zis esey konpran, kontign milite. Mwa, mo an Frans, me mo peye mo tax Moris. Mo ena enn ti apartman dan Cité la Cure, mo pey mo tax minisipalite. Si mo pe avoy larzan par Western Union, mo pey mo tax lor Western Union. Hein? Donk, mo ena mo drwa, antan ki enn santim ki mo pe done dan Moris, mo ena mo drwa. Seki dimoun bizin konpran, bizin pa aret manifeste. Bizin pa aret manifeste, me manifest pou de vre. Pou de vre, ki prosenn parlman ena, met 30 fam, 30 zom. Nepli sa bann zistwar peti kopin la. Ras tou sa bann terin la, Soodun inn ras terin ki linn fer, linn repartaze. Bann la pou revini, pou repran ras terin, pou repartaze. Sa pou ale koumsa mem, squatter la, li pou kontigne ena mem, dimoun mizer la, li pou kontigne ena mem. Nou pa pou kapav dir tou dimoun vinn ris. Omwin, sakenn ena enn ti bout manze dan zot lakaz. Omwin, kan sakenn ena so fet, li pena pou al dimann kouma inn gagn 40 an de sela. Hein? Al met lake pou gagn enn ti bout laviann, enn ti git manze. Esey konpran sa. Mo pa pe ofans personn, me zis ki nou le tou sourir, kouma sa sourir ti ena samdi la, sa sourir ki ena ek sa laraz ki finn ena la, pa finn ena, kouma dir, pa pou retrouve ankor sa. Mwa, dan mo lepok, pa pou retrouve sa. Dan mo lepok, mo pa'nn trouve e pa pou retrouve. Zis seki mo dir zot, Kontigne manifeste, manifeste dan lekalm, ziska ki gouvernman la ale e bann zenn repran. Pa refer sa bann krokodil la repran pei, pou re-ena vanzans, pou re-ras terin, pou fer enn ta sinema lor lagazet, lot la la, an gran tit, inn marke, we, se pa kisannla inn arete, lot inn arete, lot an eta darestasion. Rezilta, zero. Lakle prizon pena zot nimero. Zot bizin konpran sa, bann kamarad Morisien, Morisienn, lor Moris. Konpran sa, silvouple. Dakor? Pa zet zarm, nou tou nou ena nou plas dan sa ti lil la. Mo dir zot mersi. E enn lot zafer ankor vit vit, ki zot pe trouve enn bann group rasis, kominalis, tousala. Pa pran zot kont, dan tou relizion ena sa. Ki li dan Madras ena tet brile, ki li dan Laskar ena tet brile, ki li dan Malbar ena tet brile, me pa tou. Met sa bien dan zot latet, ena bann Malbar, zot ena leker plis ki Bondie, ou al divan zot laport, ou gagn manze bwar. Parey pou Laskar, parey pou Madras, me se zis bann ki pe rod kre divizion ki fer, parski zot bann azan. Se enn bann azan sa. Zot gagn plas dan lepor. Zot res Mahebourg, zot gagn plas dan lepor Port Louis. E ki dimoun Roche Bois pa gagn drwa travay. Zot, zot bizin res mason mem. Zot bizin res kordonie mem. Sa linzistis la bizin poze, bizin arete ar sa. Vwala bann kamarad, mo espere zot konpran. Fer tou pou ki bann krokodil pa revinn lor pouvwar. Kontigne bann zenn, kouma mo pe dir, Shakeel Mohamed parey, kontigne, Badin, mem si ena bann zenn MSM, vini marye pike pou tir sa pei la dan dife. Ok? Zistwar Jugnauth, zot inn bien gagn kas, zot ena bon lakaz, zot fami, zot bann zanfan inn ne avek kwiyer lor dan labous. Zot inn ase gagne, mo panse, zot pe viv ar lintere. Pran sa ti seki zot ena la, retir zot trankil, les pei la dan lame bann zenn aster. Mersi.